Mwanche omorigereria tosoe ase ensemo y'enkoyo bw'ase eligi ya EPL ne ligi ya Kenya Premier League ase eikendi eye chire ase omotumoko chirairane egikendi gocha. Korende eligi ya National Super League gose NSL neirane rituko ria nkio naboigo chigosori ao chiragosorigwe rituko ria nkio ne rituko ria Jumapili. Egusi etimu ya Gusii FC korwa ase orogongo rwa Gusii Nigo erache kobarigania etimu ya Silibwet, korende egati ye chigosori chinde chiranchi koenekigwa ng'amo netimu ya Dimba Patriots egochia kobarigania etimu ya Rainbow na egati ye chigosori chie rituko ria nkio Kajiado egochia kobarigania etimu ya Mathare United, Luanda Villa egochia kobarigania etimu ya Nairobi United, Mulembe United egosorie na Mombasa Stars chingaki etimu ya Vihiga Eragosorie netimu ya Kibera. Rituko ria Jumapili, etimu ya Asad egosorie netimu ya uh, Darajani Gogo, etimu ya Gusii echikogosoria netimu ya Silibwet buna naikogotebia chingaki MCF egochi kobarigania Mara Sugar, etimu ya Mombasa Elite egosoria netimu ya Migori, chingaki Naivas egochi kobarigania etimu ya Kisumu All Stars negati ye chigosori uh, chia eligi ya National Super League chiragosorigwe eikendi eye iga. Chingaki totigarete ase ensemo.